وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع، يخصف نعله ويرقع ويثوب ويحلب شاته ويشير في حمل كل سيرة سرية. Naengka mero Nabitta sallallahu alaihi wasallam to matanre siri nennia maraja pakkatuna alewe. Alena to jaisai sandalanna, alena muto teppengngi pakeanna, nennia alena muto perrai susunna bembenna, enrengnge alena muto tettengngi wiliseng bolana. ويحب الفقراء والمساكين ويجلس معهم ويعود مرضاهم ويشيع جنائزهم ولا يحقر كبيرا أو ضعيفا وشوعا. Napoji muto Nabitta sallallahu alaihi wasallam pakkiri miskin nennia tudang mutowi sibawa mennanro nennia nasiarai mutoi tau malasana nennia napatambawa mutoi tau matena.